Demek bunca vakit kızımıza bakan rahibe o ha. Bizden çaldıkları yılların şahididir. Merak ettiğimiz her şeyi bilir bu kadın beyim. Alaaddin, ne yap ne et evlat. Onu iyileştiresin. Elimden gelenin en iyisini yapacağım baba. Allah'ın izniyle yaşatacağız inşallah. İnşallah, inşallah. İnşallah. Kızınızın adı Poena mıymış? He ya. Rahibe her şey diyecekti de. Bu Sofya yılanı müsaade etmedi. Bu ne demek oluyor? Rusya, neden böyle bir şey yaptın? Niye benim adıma verdin? Poena değildir onun adı. Halime'dir. Bacıma, bizi, her şeyini unutturmuşlar. Kızım, aklına ne yaparlarsa yapsınlar. Onun ruhu bizdendir. Kanı bizdendir. Onu asla değiştiremezler. Asla, merak etme. He ya. Hem bir gelsin kavuşalım. Her şeyi bir bir hatırlatırız ha bacım. Gülgen hediyesin şerbet kaynatsın. Hatunun kudretlenmesi gerek. Ola. Hadi. Evlat. Beyim. Haydi bala. Bismillahirrahmanirrahim. Alaaddin Bey, insan nasıl unutur? Hani dediler ya, Halime hatırlamazmış diye. Kötülük etmek isteyene çare çoktur Meryem. Mümkün müdür yani her şeyi unutmak? Mümkündür ya. Mümkündür elbet. Medresede işittiydim. Ama hiç şahit olmadım. Aklını oyalarlar Meryem. Bak, tabiatta türlü türlü zehir vardır. Ama hepsi adam öldürmez. Aklını alır ya. Getirdiğim şurubu içtin mi? Hayır, içemeden kırıldı. Lanet olsun Poena. Al, aksatma. İyi sakla. Şişedeki şuruplar. He ya. Doğru dersin Meryem. Maşallah pek akıllısın. Bu benim hiç aklıma gelmedi. Ben gidip şunlara bir bakayım. Yoksa Halime ben miyim?